¿En cuánto? Empiezo en el patrón contra este cabrón que se cambió el nombre, creo que ya no le gustaba Buffon. Miren la remera del bro, dice Lee, y te vivo pegando porque a mí me encanta el rock. Iba yo, eran 40, como tu viejo que tiene, pero ya no te da la renta. No te da la cuota, y encima el hijo de puta alguna excusa te inventa. Ya no te quiere pagar ni la pensión, pensionado. Pero esto es lo mencionado, o lo que había pensado. En mi mente habías entrado, era un laberinto, y vos sos un minotauro encerrado ahí entre mis barras. Es verdad que te voy a ganar en mis barras, papá, porque a vos no te gustan las cárceles desde que conociste a Alcatraz. ¡Cambio! ¡Una gira para aquí, Lulo Solale! ¡Wow! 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 ¡A fuerte, dale! ¿En cuánto? Habla de mi viejo, ya me tiene cansado. Tiene 43, lo que está retirado. Trabaja, se mata y se rompe el culo todos los días para traer la comida a la casa. Dale. Eso no lo entendés porque vos no tenés papá que te cuide. Solo está ahí y te da plata para que recibes. Para que estudies, para que trabajes, hermano. Y lo decepcionás rapeando mal como todo el lado. Hey, bueno, la voy a seguir porque mi hermano no puedo rapearla, solo lo hago así, me sale del corazón. No sé qué bardeás a mi viejo, yo no me meto con tu familia porque eso última. Es falta de respeto. Dale, encima vengo del gueto. Tonto, no lo entendés. Yo no me meto con tu familia, vos tampoco con la mía. Tener respeto por los demás, eso es sangre fría. Tiempo. Hermano, a vos te supero. Voy a llegar arriba hasta el cielo. Hoy te mato a sangre fría porque soy de los buenos. Y después de esto vas a bailar la Rosalía. Sangre fría tenía un luchador, Pete. Porque son luchadores y sabían lo que era sangre fría y cagar a palo a los haters. Yo con tu familia no me metería porque agarré un par y entre. Pero soy el padrino, te doy un beso en la frente. En la frente, pero no me va a hacer nada. Para que sos una bota, una mierda, toda una cagada. Hablaste de mi viejo y ahora decís que no te metes con mi familia. Eso te hace un tonto, eso sí creo que sí. De hecho lo dijiste vos mismo, tarado. Hablaste de la bota, vos sola compota. Tú usas de combustible porque sos solo la mierda del caballo. ¿Lo entendés, camarada? Sos la mierda del caballo, la compota. Que por las calles las tapaba. Pero igual yo me paro acá en el escenario. Yo me pongo los botines para calzármelo y hacerlo a diario. ¡Dale! Tonto, no la entendés. Hoy la voy a casar con mi fluidez y voy a salir campeón. ¿Por qué? Porque puedo y soy de los mejores. Última. Sos de los mejores. Hablaste de eso, Pete. Te casaste los botines, pero ¿quién era el que tenía de pares 7? Le voy a explicar a ese. Vos sos Higuaín en la selección y yo soy Messi. Pateás al lado mío, por suerte. Tiempo. A la cuenta de 3, 2, 1. Va a sacar una gita bien fuerte para aquí.